Praegusel ajal muretsevad paljud koondamiste, uue töökoha leidmise, sissetuleku ja ka tervise pärast. Kuidas oma ellu uut hingamist tuua, räägib tänases Naistelehe podcastis mõttekoht, kunagi tüürimeheks õppinud ning samuti eduka müügimehena tegelenud Karmo Kivi, kellest praeguseks on saanud ettevõtja, koolitaja ja arengutreener. Saadet juhib Naistelehe toimetaja Silja Paavle. Tere, Karmo! Tere, Silja! Tore on siin kohe niimoodi sinu eetris olla. Minul on ka hea meel. Aga mis siis sinu elus oli murdepunktiks see, et sa hakkasid eraettevõtjaks? Ma arvan, et see võtab paljud inimesed on kogenud oma elus sellist asja või nagu läbi elanud, et sa teed midagi kogu aeg, nagu see rahul olematus kasvab sinu sees. Kasvab ja kasvab ja kasvab. Ja eks minul ka tegin teed oma palgatööd, kõik on äge on ja raha nagu on ka natukene. Ja sa tunned kogu aeg, et sa annad endast rohkem, aga siis ettevõtte ei taha sulle tagasi anda seda kõike hea, mis sa talle pakud. Ja siis ühel hetkel oligi see, kus tuli teha valikuid. Ütleme siis nii, et kui sa tahad ikkagi oma sissetulekut suurendada, siis paraku vahetades erinevaid ameteid ja töökohti tegelikult palk küll tõuseb, aga mitte sellisesse võibolla mitte sellisele tasemel, kui ise tahaks, on see rahulolematus sees ikka närib vaatamata sellel, et sa vahetad ameti kohti ja asja. Ja siis oligi üks hetk oli see, kus oli tunne, et minu armas ülemus ei pidanud oma sõna, mis ta oli lubanud. Ja mina tegin radikaalse otsus, et päeva pealt saatsin oma avalduse, et aitab küll, mina lahkun. Ja sellest hetkest siis saigi hakatud ettevõtet rajama ja oma asja ajama. Nii et see piisa haaval karikasse tilgutamine ühel hetkel tuleb ta lihtsalt üle ääre ja ma arvan, et väga paljud inimesed võibolla tunnevad ka ennast ära, et nad annavad endast kõik, aga nagu firma ei taha vastu anda ja see rahul olematus enda sees kasvab, nii et inimesed, kui sa keegi on kuuleja, kes kuuleb ja mõtleb, et rahul olematus enda kasvab, siis see ongi selle pärast, et sa ise tegelikult ei saa areneda nii palju, kui sa tahaksid. Et see oligi see murdepunkt minu jaoks, et samm-sammult kogunes, aga ühel hetkel see viimane, nagu öeldakse, viimane piisk karikasse, sille sa oled ju kuulnud ka kindlasti seda ütlust, viimane piisk karikasse. Muidugi. Kui kaua sa oled ettevõtja siis olnud nüüd? Mitu aastat tagasi see juhtus, see viimane piisk langes? 2012 ma hakkasin oma töökõrvalt, palgatöökõrvalt nagu vaikselt rajama ja 2013 suvel oli see hetk, kus ma siis tegin nagu radikaalse otsuse, sest ütleme siis nii, et tööandjatele ei pruugi meeldida, et sa teed midagi omale, ehkki sa seda ei tee tööajal, siis hakkavad need pinged kogunema ja ehkki sinu tulemused on endiselt väga head, siis kuidagi hakatakse sulle viltu vaatama ja kui sa isegi numbriselt nagu ära tõestasid selle asja, et kõik saad nagu väärt palju enamat, siis vaadatakse üleldeks, et ei ole võimalik ja samassa ma näen, kuidas nagu siis ettevõtte tegelikult raha läheb paremale vasakule, aga siis inimeste jaoks nagu ei eraldata seda, vaid muudeks otstarveteks, ma ütleks selle peale. Nii et jah, selline põnev aega 2013 oli siis, kus palgatöö said täielikult kõrvale pandud ja ainult keskendatud ise endale ja enda ettevõtte rajamisele. Aga kui sa võrdled ennast praegu ja nüüd, mis on nagu olulisemad muutused, mis sinuga on toimunud? Kõige suurem, ma arvan, ongi see rahulolu ise endaga vaata. Et sa teed ise endale, sa tunned sellest siirast rõõmu, sa tead, et lood teiste inimestele väärtust, loomulikult peresuhted on hoopis teised, sest kui sa käid tööl ja oledki väsinud, sellepärast, et sa teed asja, mis sulle ei meeldi võibolla või ei paku täit naudingut, siis sa tuledki õhtul koju, sa oledki väsinud ja oled närviline ja mõtlekski, et ma ei tea, me elame tavaliselt oma seda närvilisust ju tegelikult välja oma siis lähikondlaste peale. Ehk siis lapsed ja elukaaslane ja ma ei tea, sõbrad ja tuttavad on ja kellel me siis, kuidas mõtlen, avaldame siis oma nõrdimust võibolla. On väga viisakalt öeldus, tegelikult me väljendame seda natuke teistmoodi. Ja just nimelt ma ütleks, et see rahulikus, loomulikult finantspool on ja kõik see asi tegelikult nagu on nagu, mida ütleks niimoodi, nagu öö ja päev vaata, et ennem sa tegid nagu asja, sa said mingit tulemust, samas sinu sees oli see taaskord see rahulolematus, mille peal ma panen kõigile rõhku, et kui te olete ise rahulolematud, siis tegelikult kannatavad kõik eluvaldkonnad ja
mul on kõigile üleskutse , et tehke seda , mida armastate , olgu see siis palgatöö , olgu see oma ettevõte , aga armastage seda , mida teete . et ja siis tuleb see rahulolu , kerkus , lõbusus , vaata . ja sa hakkad nagu tõsiselt nautima seda , mida sa teed , et sellest hetkest tegelikult ma arvan , tunned sa elus ka ikka palju rohkem rõõmu kui see , et sa käid ja oled rahulolematu ja ma ei tea , vingud ja virised , ütleme siis niimoodi , et see ei ole elu väga-väga , pigem keskenduks sellele , mida tahad . saan aru , et sul on olnud kogemus ka maailmakuulsa raamatu ning selle põhjal vändatud filmiga Saladus , millest ilmselt on kuulnud ka paljud selle podcasti kuulajad ja seal kirjeldatud müstilise metoodikaga . et kas sa räägiksid sellest veidi lähemalt , mida see endast kujutab ja kuidas sa sellega kokku puutusid ning kuidas see sind mõjutas ? absoluutselt , see on minu arust nii äge küsimus . tead , kusjuures see on üllatav , aga aasta 2006, kui see film välja tuli , tuli film ja ma ei tea , millal see raamat välja tuli , mina nägin filmi . ja selle filmi kinkis mulle endine , ütleme siis nii , ülemus firma üks osanikest . ja see oli jõuludeks ja ta kinkis ja ma mõtlesin , mis asja ta mulle kingib , et DVD Hea elu saladus . ma tõesti nagu panin selle DVD mängis , mõtlesin , et noh , et mingi äge film võib-olla või . vaatan ja mõtlen , issand hoidku  ta on päris hulluks läinud , mida ta nüüd arvab , et ma võin ise oma sissetulekuid kontrollida , oma elukvaliteeti kontrollida , mingi läbimõtlemise , ma ei suutnud seda isegi lõpuni vaadata , ma panin selle kõrvale . aga 2012, kui me hakkasime oma ettevõtet rajama , siis ma hakkasin lugema . noh , ma arvan , et siin võib-olla kuulajad on ka lugenud Suurelt mõtlemise maagia ja kuidas see on , see mõtlemist muutes rikkaks , kellele on kirjutanud Napoleon Hill ja Teie alateadvuse jõud ja selliseid erinevaid raamatuid . ja 2016 juhuslikult , juhuseid pole muidu olemas . ma vaatasin seda filmi uuesti , nägin seda Saladuste filmi . ja kuna ma ise olin nii palju arenenud ja kasvanud , siis ma vaatasin seda hoopis teise vaatenurga alt . mõtlesin , issand , kui äge see on , see on nagu info . ja kui sa ütlesid , vaata see , kuidas sa ütlesid , müstiline või müstika , siis tavaliselt inimesed ütlevad müstika asjade kohta , millest nad aru ei saa . ja 2006 ma ei saanud sellest aru , sellest raamatust ega filmist . 2016 olin ma selleks valmis , öeldakse , et tihtilugu me ei ole asjadeks valmis ja täpselt nii oli ka minuga , et 2016 ma olin valmis seda infot vastu võtma . ja ma nägin seda ja mõtlesin , et kus see info kõik kogu aeg olnud on . ja ma ei unusta siiamaani ära , kuidas mu naine ütles kõrvalt , sinu enda lauasahtlis  nii et ma vaatasin seda filmi päris mitu korda ja ma tegin , kui ma seda nägin , siis ma hakkasin guugeldama neid inimesi , kes seal filmis olid , Saladuste filmis ehk siis ka raamatus . ja ma avastasin , et nad on kõik väga edukad , erinevad ettevõtte omanikud , rahulolevad , sellised väga nagu sümpaatsed inimesed minu jaoks . ja kui sa midagi guugeldad , siis hakkavad sul välja hüppama igasugused huvitavad reklaamid , ei tea küll , kuidas , mina seda algoritmi ei tea , aga no nad raudselt tulevad välja kuskilt  ja mulle tuli üks , tule koolitusele , Bob Proctor tegi ühte koolitust . see oli ka Los Angelesis , kuna mul finantsid tol hetkel ei olnud kõige paremad , siis ma otsustasin , et seal oli võimalus osaleda sellise asja nagu otseülekande vahendusel , siis kolmepäevasel treeningul . loomulikult ma ostsin selle ära , $149 oli . ja ostsin selle ära , 3 päeva treeningut ja selle aja sees ma tegin täiesti sellise otsuse enda sees ära , et nüüd on aeg küps  ja suur areng . ja mul on vaja nüüd juhendajat . ja mõeldud ta oli , onju , tegudeni kohe ei jõudnud , aga see jäi sisse nagu kripeldama . ja kui sõbrad kutsusid mind , et tule New Yorki , et aita meil seda ettevõtet rajada , tegemist oli siis ühe otsemüügi ettevõttega , tule tee koolitusi , otsime , teeme äripartnereid siin , aitame seda nagu , tule aita meid  ja mina nägin , et Bob Proctoril tuleb just samal ajal siis New Yorgis koolitus , ehk siis üks inimene , kes on seal filmis olemas , saate pärast guugeldada . ja mina ütlesin , okei , ma tulen . ja ma läksin sinna . sain juhuste kokkusattumuse peal nii-öelda siis tuttavaks ühe inimese , kes viis mind kokku Bob Proctori enda treeneriga  kes elas New Yorgis , sain temaga järgmine päev kokku ehk lõpptulemusel ma aitasin , tegelikult olin nii-öelda vabatahtlik ja aitasin siis seda sündmust seal läbi viia New Yorgis . ja sain Bob Proctoriga ka vestelda . ja
tegin siis otsuse ära temaga niimoodi väikse vestluse käigus, et ma hakkan temaga koostööd tegema. Võtan tema omale juhendajaks ja tema meeskonna. Ja sellest hetkest, kui ma selle otsuse ära tegin, hakkaski kõik justkui juhtuma, aga tegelikult see oli see teatud süsteem. Ja noh, kui me lähme jõusaali või kuskile, siis meil on vaja mingit süsteemi. Ja see saladuste film tegelikult avas minu silmi nii palju, et ma julgesin omale siis võtta tipptasemel, maailmatasemel treeneri, kes on mind aidanud aastas siis tõesti 2016 lõpust alates on aidanud mind ja mind, nagu aidanud meie peret tegelikult oma ettevõtteid rajada. Nii et see film on, ma soovitan kõigile, kes ei ole seda vaadanud või raamatut ei ole lugenud, võtke see kätte, lugege, mõelge kaasa ja see nagu avardab seda silmaringi nii palju ja usu mind, see ei ole müstika, mis räägitakse, see on täiesti reaalne, praktiline elu, lihtsalt kui me ei ole harjunud nägema maailma sellisel kujul, nagu seal räägitakse, et meie mõtted loovad ja nii edasi, siis me ei kippu seda esialgu uskuma. Nii nagu minuga oli aasta 2006, kui ma käisin alles palgatööl, tahtsin oma ettevõtet, aga julgenud seda sammu teha, nii et see on üks paras õpik tegelikult inimestele, kes tahavad kuhugi jõuda elus. Nii et see on tõesti nagu üliäge. Ma ei tea, Silja, oled sa ise lugenud seda raamatut? Ei ole. Soovitan soojalt. Panen kõrva taha. Aga et ma saangi siis aru, et mõnikord võib olla nagu see innustus midagi tegema hakata, olla peidus ka lauasahtlis. Lihtsalt tuleb see üles leida. Absoluutselt 100%. Me oleme võib-olla kuskil mingit infokildu kuulnud, aga see ei ole meid kõnetanud. Ja aastaid hiljem, see on nagu mõne filmiga, sa vaatad seda filmi, see ei kõneta sind üldse. Ja aastaid hiljem, sa näed uuesti seda filmi ja siis mõtled, issand, kui äge film see on. Et meie teadlikus asjadest tõuseb ja meie maailma, kui ma ütlen siis, et me hakkame võib-olla maailma mingitel põhjustel, mingitel sündmuste taustal nägema hoopis teistmoodi vaata. Aga ettevõtjaks, et kuidas sulle tundub, et nüüd selle raamatu põhjal ja selle põhjal, mis sa õpetad enda kogemusel, kas võib saada igaüks hoolimata oma minevikust, mis ta varem teinud on? Absoluutselt iga inimene võib hakata ettevõtjaks. Tal peab olema peale hakkamist ja julgus sellest, ma mõtlen siis, mugavussoonist välja tulla, sest meil on nii igapäevane mõtlemine ja see, mis meil koolis räägitakse, igal pool ongi see, et tee õpi, tee karjääri, et saa hea haridus, tee karjääri, siis saad hea töökoha, eriti kui on riigisektoris, ja siis eladki õnnelikult elu lõpuni. Ja paljud inimesed valivadki selle tee ja see on ka okei, kui nendele endale meeldib see. Aga ettevõtjaks tegelikult minu kogemuste põhjal võib hakata tõesti iga inimene, täiesti mõtlen selle peale, kas või kodutu, kui ta tahab hakata ettevõtjaks, saab hakata ettevõtjaks. Aga küsimus ongi see, et kas tal on seda tahet ja peale hakkamist seda ka teha. Aga raha, kust leida algkapital? Kui palju raha peaks üldse olema, et eraettevõtjaks hakata? Mul on nüüd selline võib-olla põrutav uudis kõigile kuulajatele, et tegelikult võib olla sul null, sa võid olla lausa miinustes ja sa võid ikka hakata ettevõtjaks. Sest kui sul on olemas idee, mida sa tahad teha, ja ise sellesse väga usud, siis sa võid kaasata oma ettevõtte rajamise investorid. Et sul ei ole vaja üldse absoluutselt algkapitali, sul võib olla 0 eurot pangaarvel, sul võib olla miinuseid pangaarvel ja sa võid ikka oma ettevõtte teha. Ja just nii on tegelikult, minu teine ettevõtte sai rajatud nii, et ma tegelikult ei olnud raha tol hetkel. Aga mul oli idee, ma rääkisin seda ideed väga mitmene oma tuttavale, väga paljud ütlesid ei, saatsid mind täitsa kukele, aga üks inimene, issand, kui äge idee see on, loomulikult, teeme lepingut, saad selle raha, mis sul vaja on, hakka tegema. Ja nii ta sai ka rajatud. Nii et kui keegi arvab, et raha taha jääb see, et midagi tegema hakata, siis tegelikult ei ole see meie enda uskumus, et raha taha jäävad asjad, ei jää. Ma paneks igal ühele südam peale, et ole hea ja mõtle selle peale, et mida sa kõik oled oma koju ostnud ilma, et sul oleks raha olnud tol hetkel. Sa tegid otsuse ära, ostad selle mingi asja ja nüüd sa leidsid need vahendid, kas sa müüsid midagi maha, rääkisid kellegile, kes kinkis sulle selle, igal juhul sa said selle asja. Et see on täiesti jälle selline
kuidas ma ütlen , väärarusaamine või valesti arusaamine , et vale uskumus , et mul peab olema palju raha selleks , et ettevõtet alustada . On kindlasti hulk inimesi , kes teavad , mida nad tahavad ja võib-olla saavad sellest saatest innustust ja hakkavadki tegema midagi , kuigi raha ei ole . Aga et on ka suur hulk neid , kes ei tea täpselt , mida nad tahavad , kes kõhklevad oma tulevikus ja soovides , et mis on sinu soovitus , kuidas leida suund , kuhu poole liikuma hakata ? See , et leida see suund üles , on vaja , esimene asi , mis on vaja teha , on vaja hakata mõtlema . ja see on üks tegevus , mille jaoks meil tihtilugu aega ei jätku , sest me tõuseme hommikul üles , siis meil on vaja lapsed lasteaeda või kooli viia , siis meil on vaja minna tööle , siis me teeme tööd oma töö juures . jõuame õhtul koju , siis on vaja võib-olla lastele süüa teha ja siis me oleme nii väsinud , et me võtame teleka puldi , vajume teleka ette lössi , võtame veel sinna õlle või viinapudeli või ma ei tea , veinipudeli kõrvale . ja ütleme , et me oleme nii väsinud . ja tegelikult me ei viitsi mõelda  ehk võta täna õhtul paber ja pliiats , kui sa kuulad seda podcasti ja hakka kirjutama , mida sa armastad teha . mis on sinu tugevused ? kui sa käid , ma ei tea , oled mingis ettevõttes tööl , mis on sinu tugevused ? samamoodi , kui sa oled oma ettevõtja , mis on sinu tugevused , mida sa oskaksid veel teha ? ja kes tahab alustada tõesti oma ettevõttega , siis ma ütlen küll , et vaata omale üks hea juhendaja , tõesti nagu mina valisin omale , siis ma soovitan ka sinul , vali omale hea juhendaja , kes teab , mida ta sulle räägib . järgi tema nõuandeid ja sul hakkavad asjad liikuma . isegi kui sa täna ei tea , mida sa tahad teha ja see võib tõesti nii olla , sest enamus inimesi tegelikult ei tea , nad teavad ainult seda , et nad ei tahaks samamoodi enam elada , aga nad ei tea , mida teha . siis võta paber ja pliiats  mõtle , mida sa lapsepõlves armastasid teha , mida sa praegu armastad teha , mis sinu hobid on . igast hobist , kusjuures on võimalik teha omale sissetulekuallikas . ja sa ei pea üldse palgatööst loobuma selleks , et omale lisa sissetulekuallikat luua . see , need võimalused on kogu aeg sinu ümber olemas . hakka kuskilt pihta . et see on nagu , kui ma tean , et ma tahan jõuda Pärnusse , Tallinnast , siis ma pean hakkama teele . ma võib-olla ei tea täpselt , kuhu ma seal Pärnus lähen , aga ma hakkan teele  ja kui ma jõuan nüüd sinna Pärnu piirini , siis ma otsustan ära , et võib-olla tahan kesklinna , võib-olla tahan randa , võib-olla tahan , ma ei tea , sinna Papiniitu minna , ma saan alla . aga ma tean vähemalt sihi ära , et ma tahan , kui inimene teab , et ta tahab midagi enamat , siis on vaja hakata tegutsema , nii et tõesti , see on selline nagu mõtteprotsess või see , et inimene peab hakkama mõtlema . ja kui me mõtlema ei hakka , ehk me oleme igapäevaste tegevuste pealt niivõrd nagu kinni , et meil , ütleme , meil pole aega  ma arvan , et Silja , ka sina oled kuulnud hästi paljud inimesed , mul pole üldse aega . no ma ise räägin kogu aeg samamoodi . no näed sa , täna õhtul võta see aeg , võta paber ja pliiats ja mõtle , kuhu suunas sa tegelikult tahad elus minna ja kuhu sa tahad , mina ütleks , et kuhu sa tahad välja jõuda . aga kas ainult mõtlemisest piisab või on ka eesmärkidel siin mingi roll mängida , kuidas eesmärke seada ? absoluutselt , inimene , kellel puudub eesmärk , mina ütlen , on kadunud või nagu eksinud teelt . sest kui ma hakkaksin siit kodu poole liikuma , aga ma ei tea , kus mu kodu on . ma sean , kõigepealt ma sean omale eesmärgi , et ma lähen siit , kus ma praegu olen , ma lähen koju . ja nüüd ma tean , okei , see aadress on see ja see , ma lähen sinna . et eesmärgil on meeletu roll tegelikult , sest kui mul endal puudub see visioon , kuhu ma tahan välja jõuda või see on nagu eesmärk , olgu selleks siis kasvõi , ma ei tea , uus kodu osta või teha karjääri või ma ei tea , paremad suhted . see peab olema selline konkreetne asi , mida ma tahan saavutada . sest väga paljudel inimestel , kes on edukad , nendel tegelikult on suhted paigast ära ja teised on need äärmus , kellel võib-olla suhted justkui on paigas , aga nendel tegelikult ei ole finantsilisi vahendeid . et iga , kumbagi pidi tegelikult ei ole päris hea , mina ütlen alati , et tasakaalus elu peaks olema . et mul peaks olema suhted paigas  mul peaks olema tervis korras , mul peaks olema töö või amet , mida ma tõesti nagu teen südamega . mul peaks olema ka finantsid korras , et mingisugune eesmärk võiks ikka olla . mitte mingisugune , vaid konkreetne . ma arvan , et iga inimene on kunagi ostnud omale mingi , tahtnud võib-olla mingit riideeset või tahtnud omalt mingit väga vinget telefoni või telekat või autot või kodu . ja ta on selle seadnud omale eesmärgiks ja ta on teinud tööd  pannud võib-olla säästnud , pannud kõrvale
ja ta on selle saavutanud , siis täpselt samamoodi tuleb seada omale ka eesmärke , kuhu ma tahan välja jõuda , et . sest tavaliselt inimesed , enamus inimesed seavad hästi väikseid eesmärke . aga siinkohal ma soovitaksin kõigil , on olemas selline raamat Suurelt mõtlemise maagia . ma ei mäleta paraku autorit , aga Suurelt mõtlemise maagia . ja seal ta ütleb väga lihtsalt , mõelda suurelt või mõelda väikselt nõuab täpselt ühepalju aega . nii et , aga lõpptulemus on täiesti erinev . ja mina soovitan inimestele , hakake mõtlema suurelt . sest tihtilugu meie enda uskumused ei lubagi meil suurelt unistada . ja ma toon siia näite , üks naisterahvas , kes mul tuli coaching usse 3 aastat tagasi . me rääkisime summadest , mida ta võiks omale ettevõtete kaudu siis teenida ja . ja ta ütles , et ma ei suuda seda uskuda , et see on võimalik . ja see summa tegelikult oli selline ilus 7-kohaline number , et tal oli oma ettevõte , ainult üks väike ettevõte . ja paar töötajat ja ta ütles , et see summa tundub minu jaoks nii ulmeline . ja nüüd sel aastal 2020 , kui ta käis mul veebruarikuus Tartus , oli seminar uuesti , jah , Tartu seminaril , siis ta ütles , et nüüd ma julgesin selle 7-kohalise numbri kirjutada . ehk ta , see aeg , see kohanemine nende uute suurte eesmärkidega võtab aega tihtilugu . see on nagu , ma ütleks nagu hiina keele õppimine , et ma ei õpi seda ühe päevaga selgeks , isegi inglise keelega ma tean , et ma ei õppinud seda ühe päevaga selgeks  täpselt samamoodi on see eesmärkide seadmine , et me võib-olla ei õpigi seda ühe päevaga selgeks . aga me saame seda iga päev harjutada . ja kui ma olen eesmärgi paika seadnud , siis mul ei ole vaja enam kahelda , kas ma selle saan . sest ma tean 100% oma kogemustel tuginedes , et kui ma sean omale eesmärgi , mida ma tahan ja iga päev teen selle nimega tegevusi ja saan aru , kuidas see maailm siin meie ümber töötab väga hästi , kuidas need loodusseadused meid aitavad või siis takistavad , siis iga eesmärk on võimalik saavutada . et kui sa praegu kuulad , mõtleks selle peale seda saadet , siis mõtle selle peale , et kui sa suudad millegistki unistada , siis tegelikult sa suudad sellega saavutada . nii lihtne see ongi . Silja , et mina panen kõigile igastest siit südame peale , et mõelge suurelt , seadke oma eesmärke , täpselt sama asi , võtke paber ja pliiats ja hakake lihtsalt kirjutama , mida ma tegelikult tahan . mina soovitan teha shopping listi lausa valmis , sest kõik teavad seda lugu džinnist ja sellest 3 soovist , et hõõrud seda mingi Aladini lamp oli vist , hõõrud seda lambikest ja saad 3 soovi , siis mina ütlen , et elus on palju rohkem neid soove saad anda kui ainult 3 . sa võid neid anda lõputu hulk välja ja sa saad need kõik , nii et mina julgustan igastahes inimesi tõesti nagu kastist välja mõtlema . aga iga selline algus on ju tegelikult ka natukene hirmutav . et millised on peamised hirmud , mis inimest võivad takistada nende muutuste oma ellu toomisel ja kuidas nendest hirmudest üle saada ? issand , kui hea küsimus . tead , Silja , kõige suurem hirm inimestel on kriitika hirm  kriitika hirm , mida teised arvavad . ma mäletan seda , kui ma alustasin ise oma ettevõtet ja siis ma rääkisin sõpradele , millega ma tegelema hakkasin ja kõik ütlevad , issand , kas sa oled päris lolliks läinud või ? mis on viga on ? no see ei saa ju niimoodi töötada , see pole võimalik . ehk me kardame , mida meie tuttavad meile ütlevad . selle asemel mõelda , et ma tean , et ma saavutan selle . ja teine suurem hirm , kõige suurem hirm veel lisaks selle kriitika hirmule , mis on täiesti absurdne muide , sest miks sul peaks korda minema see , mida teised sinust arvavad , kui sa ise tead , et sa oled hea inimene ja sa tead õiget asja . miks sul peaks korda minema , mida teine arvab , kes ei tea sellest asjast mitte midagi ? Lähed eksperdi juurde asjade nõuannete saamiseks ja teine hirm on vaesuse hirm . mis siis , kui ma ebaõnnestun ? mis siis , kui ma ebaõnnestun ? see on nagu ka nagu , ma arvan , et see on kõige pärssivam asi , sest me tahame seda turvatunnet . peaasi , et mul oleks kindel sissetulek . samal mina olen ära õppinud , et kui ma ei riski mitte millegagi , siis ma riskin tegelikult kõigega . nii et ma tõesti soovitan kõigil inimestel , mõelge selle peale , et mis on siis kõige hullem variant , kui sa hakkad palgatöö kõrvalt tegema oma ettevõtet ?
sul on kindel sissetulek olemas , aga sul on piisavalt aega jumala vastu iga päev selleks , et võtta tund aega ja ehitada oma ettevõtet , tund aega päevas . kui me teeme nüüd lihtsa matemaatika , meil on 365 päeva aastas , 1 tund päevas , et rajada midagi iseendale . see on 365 tundi aastas . kui meie tavaline töönädal on 40 tundi nädalas , kui me jagame selle 365 40-ga , me saame 9 millegagi . ehk tegelikult 9 nädalat aastas me justkui ehitaksime täistööajaga oma ettevõtet . ja kui me võtame veel selle nagu lahti , siis mitte lihtsalt 9 nädalat , aga sa tõeliselt 9 , kuidagi igaüks võib ise ette kujutada , mida on võimalik korda saata 9 nädalaga , see on siis põhimõtteliselt 2 kuud aastas tehes midagi intensiivset , mis on võimalik korda saata , nii et see ei nõua üldse palju aega , et midagi saavutada . sa ei pea palgatöölt ära tulema selleks , et midagi saavutada , sa võid seda teha töö kõrvalt . ja kui sa seda teed nagu targalt , läbimõeldult , siis tehes vaid tund aega päevas midagi iseendale , võid sa saavutada aasta jooksul märkimisväärseid tulemusi . ja kui sa teed seda 5 aastat , siis see on nagu lumepalli efekt , alguses see lumepall ei taha võib-olla suureks minna , aga kui ta hakkab minema , siis ta läheb nii suureks ja nii kiiresti , et sa ise ka imestad , kuidas see juhtus . ja täpselt sama juhtub ettevõtte rajamisega või siis ükskõik millise eesmärgi poole liikumisega tegelikult . ja kas ma siin võin rääkida üllatusest , mis meil on tänase taskuhäälingu saate kuulajal ? üllatusi , meil on üllatusi alati varuks . Et siis täna on tõesti selline erakordne päev , et kes kõik kuulavad seda Naistelehe podcasti , siis 8. oktoobril toimub Tallinnas Radisson Blue Sky hotellis Karmo seminar teaduslikust meetodist , mis aitab unistusteni jõuda ja oma ellu muutusi tuua . aga et kõigi teie vahel , kes te täna seda podcasti kuulete , loosime välja 2 piletit juba homme ehk siis kolmapäeva õhtul kell 6. Selleks, et piletit võita, tuleks kirjutada podcasti meili aadressil mõttekoht@naisteleht.ee, et milline on sinu suurim hirm, mis takistab sinu ellu muutusi toomast. Ehk siis meili aadress mõttekoht@naisteleht.ee. Pane kirja, milline on sinu suurim hirm, mis takistab ellu muutusi toomast. Ära unusta oma kontaktandmeid ja juba neljapäeva hommikul võid osaleda Karmo seminaril. Ja. Nii, aga siis läheme edasi, aga see, et kuidas teha siis ikkagi otsus, et nüüd ja praegu, et ma olen unistanud ja seadnud eesmärk, aga et kuidas see otsus teha? Kõlab võib-olla esialgu nagu ebaloogiselt, aga otsusta praegu ja nüüd kohe, et ma tahan elus midagi enamat ja ma hakkan liikuma. See on nagu mäe otsa ronimine. Kui sa vaatad seda alt, seda mäge ja vaatad sinna kõrgustesse, aga ei hakka mitte kunagi liikuma siin üles poole, ei tee esimest sammu ka, siis pole lootust ka, et sa sinna üles jõuad kunagi. Nii et tee otsus nüüd ja kohe kõigi nende teadmistega, mis sul praegu on. Mida sa tegelikult tahad ja hakka liikuma, sest ega paremat hetke nii kui nii ei tule. Need hetked ja situatsioonid ja olukorrad me loome ise, läbi selle, mida me mõtleme. Et see on nagu, minu on teistmoodi mõtlemine võibolla paljude jaoks, aga tõesti ma soovitan teha otsus ära nüüd ja kohe, mitte siis, ma pean veel mõtlema. Sest kui sa ei tea, ma toon siia lihtsa näite võibolla, kui ma ei tea, kuidas autot parandada, siis ei ole mingit kasu, et ma muudkui kodus mõtlen auto parandamise peale. Siis on vaja minna kellegi juurde, kes on seda parandanud, küsida nõu, ja hakata lihtsalt tegema ja anda see tegevus siis sujuvalt üle teistele, aga mina soovitan õppida ise nagu tegema ja ise enda elu teadlikult rajama, et väga paljud inimesed tahavad nagu, oi küll ma, kui vaid ma võidaksin lotoga. Loomulikult ka mina olen selles nii-öelda siis hetkes olnud, kus ma mõtlesin, kissan kui äge oleks kui lotoga võidaks. Ja siis minu juhendaja Bob Proctor ütles, Karmo ära taha loto võitu. Taha, et sa kasvaksid ja areneksid nii palju, et sa võid luua täpselt sellise elu, kui ise tahad ja sinu sissetulekud jäävadki kasvama.
sinu heaolu jääbki kestma . Kui sa võidad lotoga , siis ma ei tea , kas see statistika peab paika , aga vähem kui 5 aastaga enamus lotomiljonär lõpetab pankrotis . nii et ärge tahtke lihtsaid võite , selles mõttes lotovõite , vaid tehke täna otsus , et hakata rajama oma elu teadlikult ja 5 aasta pärast tegelikult võib-olla teie elu kardinaalselt teistsugune , nii et otsusta täna , nüüd ja kohe . Sa oled rääkinud siin oma juhendajast ja juhendaja või mentori olemasolu vajalikkusest räägitakse üsna sageli , et enda kogemusel , kui oluline on juhendaja , kui palju sul on temast kasu olnud ? ma ütleks , et kogu minu edu on tegelikult tänu temale , sest ma 4 aastat nägin oma ettevõttega vaeva , see tootis ka raha , kõik oli üles-alla käis , nagu ikka öeldakse , et see normaalne , tõusud ja mõõnad peavadki olema , see normaalne , räägitakse kogu aeg . tegelikult ei ole see normaalne . see on sellepärast , et kõik räägivad , nii on normaalne . tegelikult , kui sa võtad omale hea juhendaja , hakkad aru saama , kuidas sa saad oma mõtetega muuta oma siis maailma enda ümber . sest me kogu aeg vormime oma mõtetega iga päev oma sündmusi . kui me mõtleme , et täna tuleb jube jumalast äge päev , täna helistavad mulle toredad inimesed , näiteks Silja helistab mulle , onju , siis tegelikult me saame luua täpselt sellise imelise elu , nagu me tahame . nii et mentori roll või juhendaja roll , ärge kunagi seda alahinnake , kui te lähete jõusaali , kui te lähete sinna üksinda , siis te võite seal käia aastaid ja teie kehaehitus ei ole ikka see , mis te tahate . kui te võtate nüüd oma treeneri , kellega koos käia seal intensiivselt , ma ei tea , 3, 6, 12 kuud , siis teie tulemused on erakordsed . Eesti inimestele südame peale pannes , mõelge kasvõi Ott Tänakule , vaadake seda filmi , Ott Tänaku filmi , Ott Tänak The Movie ja vaadake seda . see on üliäge film ja minu arust on see nii lahe , kuidas Ott tegelikult tänu oma põikpäisusele põhimõtteliselt oleks hävitanud oma karjääri , oma egole . ja siis , kui ta võttis kuulda nüüd neid nõuandeid , käis korra läbi sealt , mina ütlen korra sealt madalseisust oma elus , sai teisi kogemusi , teisi vaatenurki meeskonnale ja meeskonna toimimisele . ta sai väga edukaks ja tuli maailmameistriks , nii et ärge alahinnake , juhendaja roll on ülioluline edu saavutamiseks . Meie vanemad õpetasid meid kõndima , rääkima , tualetis käima , hambaid pesema . me ei õppinud neid iseseisvalt tegema neid asju . et kui me tahame elus läbi lüüa ja kuskil jõuda , siis sul on vaja head juhendajat , nii et mina ütleks küll tänu Bob Proctorile ja tema meeskonnale , see elu muutus , mis on toimunud , on olnud 180 kraadi , nii et ja ilma temata ja tema meeskonnata , kes praegu siiamaani mind juhendavad iganädalaselt , ma arvan , ma ei oleks siin , kus ma olen . nii et aitäh temale , igastahes ma ütlen , et otsige omale hea juhendaja ja kuulake tema nõuandeid ja tehke täpselt nii , nagu tema ütleb . ärge hakake seda oma loomingut tegema , ma olen see targem mees . mõelge jälle taaskord , vaadake Oti filmi ja mõelge taaskord , mis oleks kõik juhtunud , kui ta oleks jäänudki selliseks põikpäiseks inimeseks . ta poleks kuhugi jõudnud tegelikult . nii et panen südame peale , et jah , otsige omale hea juhendaja . aga mis siis ikkagi saab , kui ettevõtmine ebaõnnestub ? tead , oled õppinud taaskord , et võib-olla see meetod , mis sa proovisid , ei töötanud . aga mulle meeldib selline raamat on olemas , kõigil inimestel soovitan , Wallace The Wattles . see raamat on kirjutatud 1910 järsku , ta on väga õhuke , alla 100 lehekülje raamat . ja selle raamatu pealkiri on The Science of Getting Rich , rikkaks saamise teadus pidi olema olemas ka eesti keeles , mina loen seda originaalkeeles . ja ta ütleb väga lihtsalt , sa ei saavuta edu , tehes teatud tegevusi . sa saavutad edu , tehes neid tegevusi teatud kujul . ja kui inimene alustab oma ettevõtet , hakkab seda tegema ja teeb seda , neid tegevusi kooskõlas siis nii-öelda loodusseaduste või looduspõhimõtetega , mida ma kindlasti kõik , kes tulevad 8. seminaril saavad teada , onju , seda konkreetse süsteemi järgi teevad seda asja oma ettevõtet , siis ei olegi tegelikult põhimõtteliselt võimalik , et sa ebaõnnestuksid . et see peaks juba iseenesest julgustama inimesi , et
võtke omale head juhendajat , võtke omale , õppige tundma , mis need loodusseadused on , neid on , meie ümber on niivõrd palju nähtamatuid loodusseadusi , mis töötavad meie kasuks või meie kahjuks . ma toon siia väga lihtsa näite , gravitatsioon . kõik teavad Radissoni hotelli Tallinnas . minu arust on siin 24 korrust vist . ja kui ma sealt üle ääre astuksin , eiraksin gravitatsiooniseadust , siis ma ju tean , millega see lõpeb , ma ei jää elama . ma saan väga haiget , ma arvan , et ma suren ära , sellepärast et 24 korrust allapoole kukkuda ei ole naljaasi asfaldi peale . aga kui me ei tea , kuidas loodusseadused töötavad , siis me saame täpselt samamoodi haiget igapäevaselt . suhted on metsas meil , meie tervis on selline , nagu ta on , onju . meie rahaseis ei ole kõige parem . ehk me , kui me ei õpi neid kasutama , siis me saame igapäevaselt haiget , nii et ma ütleks Silja selle peale niimoodi , et kui sa teed õige süsteemi järgi asju , siis see ebaõnnestumine on nullilähedane . ja et kui ebaõnnestub , siis tuleb lihtsalt uut süsteemi katsetada . absoluutselt , ehk tegelikult sa ei ole ebaõnnestunud , sa oled leidnud mooduse , mis ei töötanud . Ja nüüd võib-olla lõpetuseks , milline on sinu soovitus , et mida pärast selle saate kuulamist teha nüüd ja kohe , et oma ellu muutust tuua ? mina ütlen niimoodi , et esimese sammuna hakka mõtlema selle peale , mida sa tahad . tõsiselt hakka mõtlema selle peale , mida sa tahad . minu enda mentor ütles mulle kunagi Torontos ja ma alguses ei tahtnud seda uskuda , ütles , et 2% inimesi mõtleb , 3% inimesi mõtleb , et nad mõtlevad ja 95% inimesi pigem sureks , kui et mõtleks . ja mõtlesin , et no come on , Bob , sa teed nüüd küll nalja minuga . ja siis ta ütles , et mõtle väga hoolega , mine nüüd kuskile kohvikusse , mine kõnni tänaval ja kuula , mida inimesed räägivad . ja ma tegin selle katse läbi , ma läksin sealsamas Torontos õhtul restorani ja mina tõesti , inimesed ei mõelnud , mida nad räägivad oma muredest , nad räägivad , kui metsas kõik asjad on , nad ei rääkinud sellest , mida nad tahavad , kuidas seda saavutada . Nad lihtsalt nagu olid , kuidas ma ütlen , kibestunud . võtke omale hea juhendaja , kohe kindlasti , otsige omale ülihea juhendaja . mina käisin Eestis ringi , rääkisin paljude nii-öelda siis esmapilgul minu jaoks tundus nagu edukate inimestega ja ma sain aru , et nad tegelikult ei tea , miks nad on edukad . Nad olid , tegid alateadlikult , meil on olemas kaks võimalust , me teeme teadlikult või alateadlikult asju , nemad tegid alateadlikult õigeid asju ja saavutasid tulemusi . Nad ei osanud mind õpetada . ja siis ma mõtlesin , et okei , kui ma Eestist ei suuda kohe leida , ma võtan siis maailma mastaabis omale juhendaja . otsisin Bob Proctor üles , sain temaga kokku , tegin lepingud , hakkasin temaga koos õppima ja tegema asju . ja see toob tulemust . ja kui sa kuulad seda praegu podcast'i , siis loomulikult sul on võimalik teha väga kiire otsus , tulla veel ka seminarile . jälgida mind Facebookis , Instagramis , LinkedInis ja hakata samm-sammuliselt omandama teadmisi , mis viivad sind soovitud tulemuse . et see on see , mida ma soovitaksin kohe nüüd ja praegu . no suur aitäh sulle julgustamast ja häid ideid jagamast . aga palun , Silja , mul on hea meel , et ma saan neid teadmisi ja jagada ja inimesi just nimelt julgustada , sest ma olengi leidnud , et me kõik vajame teatud ajahetkel julgustamist ja me vajame inimesi , kes meisse usuks . ja mulle väga meeldis , kui minu enda juhendaja ütles mulle väga lihtsalt , Karmo , kui sa ei usu endasse , siis laena minu usku sinusse . ja ma olen seda teinud ja see on mind aidanud , nii et aitäh teile . ja loodan , et igaüks , kelle ellu on uut hingamist tarvis , leidis sellest saatest kasvõi pisikese inspireeriva killu . Leidke aega nautida ka sügist , püsige terved ja järgmisel teisipäeval kuuleme taas .